Maglalaban na si Faith. Maglalaban ka na ha. Lagay mo downy. Picture. Okay, 1, 2, 3. Okay, next. Aba. Aba. Wow. 200. O, tignan mo, may 200 siya. Oh, picture, picture, picture. Picture. Aba. Yan. Ah, aba, aba, aba. Aba. Okay, picture. Okay, 1, 2, 3, aba. Smile. Kay Mami, panty shampoo. Shampoo. Oh, no, Wait lang. Picture ako. O, Mami, yan sa kasi dito. Yay! Yan sa kasi Sige dito. po, siya muna po. Patapusin niyo muna po picturean siya. O, next. Okay, 1, 2, 3. Wala pong ano. O, next. Ano yung isa mo? Relax ka mo, relax ka. Ano yun? Downy po. Downy fabric. Yes, okay. Okay. Salamat. O, si Mami. Ay, 1 million! Ay, wala akong 1 million. $100. Lala, lala, picture mo. Thank Picture you, mo. Dad. Thank you. Okay. Okay. Astrid. Real Ito power. tundo ni Astrid. Ay, yeah. Ay, wow. Daddy, magbuka na, oh. Oh, maglalaban na May pag-uwi. ano ka pa? Ay, si King. Downy Fresh. Downy Fresh. O, maglaban ka na, King, king, ha? king. King, king, king. King, picture daw. Thank you. Welcome. Hello, maganda. Oh, gosh. Oh, 100. Okay, self picture 1, 2, 3. Next po. Wow, Ariel Rivera. Ay, Ariel Rivera. Oh, powder. Okay, 1, 2, 3. Okay. Sunsilk. Sunsilk. Ay, wow. Green. Sunset green. A picture po, 1, 2, 3. Yes. Hey. O next, Bea. 2 million. Ay, 2 million din. Ala, 2 million. Ang Ah, 2 dami. gives, 2 gives. Bigyan natin. Okay, picture Dea. Thank you po. Picture Dea. Welcome. Yes, nanalo ako. Pantin. Pantin shampoo. Yes. Thank you. Welcome po. Meron. Wow. Ay, welcome. Oh, 1 million mo. Ay, picture mo. Wow. Chase. Oh, tingnan dito. Kasaya mo. Yan si Mami Gorda. Shampoo. Sunsilk Ayan shampoo. pala. Kompleto na. Okay. Oh, picture. 1, 2. Oh, next game. Ang kabuhayan showcase po. So, Aba, ulat ka. Sige, sabihin mo kung sino yan. Tapos siya. Tapos siya. Leia. Hey! Kabuhayan showcase. Okay na? Meron na picture. Next. Sinong next? Aba, ulit. Al. Sino? Lakas mo. Al. Kuya Al. Si Kuya Alpo. Nanalo. Okay. May raffle po kayo. Ayan. Okay na. Apa. Salamat. Next. Sinong susunod natin, Aba? Next po. Mami, ikaw, may raffle ka. Ikaw ba din? Tita ba din? Yes. Hi, Mami. Tita. Tita. Being your pakabuhayan showcase. Is baby na. Ito po. Price niyo po. Raffle po. Wala. Oh. Ow.
pa. Ali pa dapat mabulutan mo rin ali. Sige, sige. Ito, mahilig ito. Factory ng warehouse. Ay, napakaswerte nito. Ricky po, Ricky. Ricky. Where are you? Ricky. Ricky. Ay, Ricky dyan, Ricky. Ay, ulit ko. Tapos, picture mo kayo. Ayan, may picture. Okay, congratulations po. Okay na siya. Tawag. Bunot dalawa. Tapos may dalawa bunot sa bunot mo. Ha? Ah, Tita Debs. Nanonood po kayo. Oh, selfie naman ng Tita Deb. Oh, picture mo kayo. Dito daw sila na bunot mo. Tita Leti! Tita Leti! Kung tinakawan Si Apong Leti po ang nanalo. Apong Leti. Ganina ka muna. Boss Red. Ma. Tita Leti. Tita Leti. Tita Leti. Ayan, Tita Leti. Kayo po pala. Okay. Nabunot po kayo sa rapoy. Pangalan mo, Tita. O, ibalik natin. Wala. Next. Chase! Chase, punta ka dito, play your prize. Chase! Mamili na kami. Ayun. Antayo. Antayo sa lagyo. Ano yun? Tapos before challenge. Before challenge. Congratulations. Next. Siya. Mag-iipon siya. Wallet. Oo, ito na bang ba? Oh, next. Okay. Ikaw. Isa! Isay! Oh, wag na daw. Wag na daw. Ah. Wag na daw yung bigay. Ikaw. So? Brother Bon, congratulations. Nabunot ka. Okay. Picture muna po. Okay. Faith! Congratulations, Faith. Ano ka? Ay, ito. Noah. Hindi mo kayo. Next. No. Pares tayo. Pares tayo blue. Si Yoyo. Yoyo. Kuya. Ay, si Tita Yoyo. Congratulations po. Claim your prize here. Finally, meron ako sa hindi ko kayo. Sasayaw po muna bago i-claim yung prize. May round po kayo. Congratulations po. Thank you po. Sexy man Oh, sexy. Oh, Noah! Congratulations, Noah. Si Noah lagi nakakakita, no? Perfume. Oh, what will you say? Thank you. Oh, picture ka muna. Sandali. Hi, okay na. Galaw ka. Hi. Video yan, tsaka picture. Oh, sige. Next one, Arian. Aryan, pili ka na doon. Sige po. Ay, yung perfume. Okay, congratulations. Thank you po. Next one, Ate Barge. Paano yan? Paano pipindutin ko? Okay na po. Okay na? High-tech no. Ganun yan. Congratulations. Hindi ka na namimindot. Kuya. Next one, Eva.
Lola Beth. Congratulations po. Lola. Picture ka muna. Next round, wala mo na pangalan. Picture ka muna. Si Abang. Si Abang muna. Abang. Picture muna si Abang. Mami naman. Okay, ito po sa inyo. Wow, thank you. Next one. Si Byron. Byron. Congratulations po dito. Halika, brave man. Brave man ka daw. Yes. Next. May sexy man. Basta meron pa dito. Tita Gigi. Yes. Congratulations. Picture doon. Okay, thank you. Thank you. Next. Si Bapang Aming. Congratulations po. Ganun. Matanda ka kayo. Ako kami. Kaya ako kami. Ano yung parin na ako? Chika kami. Okay na po. Muna. Next. Kaya kami nuli eh. Tita Arvin. Congratulations po. Sige. Bigyan namin sa stickling na yung tayo. Nawal, doon ka muna. Nawal. Picture. Picture ka lang. Hi! Say hi. Thank you. Next. May mga prizes pa daw. Si Inger. Inger. Here po kami. Here. Hi, down. Hindi ganon. Nasaan siya Rene? Ano? Mag-lotion na ka pa. Oh, picture ka. Aray! Mag-lotion na ka pa. Kailan na ka magkanan? Oh. Next. Pagdabulot ka ulit ha. Lola Perla. Congratulations po. Baby! Ano yung nabunot mo? Nabunot mo? May tinawag ka, diba? Lola Perla po. Lola, Perla. Di naman mukhang Lola. Mukhang ano. Oo, puti na buhok. Congrats po sa inyo. Next one po, Tita Janet. Tita Janet. Nabunot po kayo sa rapon. Sure. Thank you very much. Back to ibig na. Next, Astrid. Astrid. King, you get. You get. Astrid. Lalo na yun. Next one. Rafi. Rafi. Rafi, where are you? Rafi. Aray! Aray! Dito, Rafi. Rafi. May toothpaste po kayo. Mag-toothbrush po kayo. Alis, mag-toothbrush po pa ka no. Teka po sa picture ko. 1, 2,
Last. King. Last two. King. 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 Ako'y kakanta. King. King. Oh, last one, Mama lang. Tama. Ay, may tama. Adult plus Girl Brand. Powder milk. Pinat naman. Picture mo na lang dito. Up. Okay, go. Right, so tapos na po. At ang nabunot ko ay si Faith. Where are you? Picture ka kay Si Tita Debs. Tama, galing pa kayo Bulacan? Oo nga. At least. Tita Arby. Harvey. Pili ka. Ay, sino na Paano? Ganon? Yung malagay na kape. Okay, game king. Game. Yay! Ay, daming cards. O, baka masulo siya. One hit lang si King ah. Bakit lang? Girl. Yay! Get all the money in your Nice one.